SMA Negeri 4 Denpasar menggelar Bulan Bahasa Bali tahun 2020 yang diisi dengan berbagai lomba. Kegiatan tersebut merupakan implementasi dari Pergub Nomor 80 Tahun 2018 tentang perlindungan dan penggunaan bahasa, sastra, dan aksara Bali. Sesuai dengan arahan Gubernur Bali Wayan Koster, bahwa pelaksanaan Bulan Basa Bali tahun 2020 dilaksanakan dari 2 sampai dengan 27 Februari 2020, SMA Negeri 4 Denpasar menggelar beraneka ragam lomba. Seperti yang sudah diketahui, Bulan Basa Bali ini merupakan implementasi dari Pergub Nomor 80 Tahun 2018 tentang pelindungan dan penggunaan bahasa, sastra, dan aksara Bali. Tema yang diangkat pada Bulan Basa Bali tahun 2020 adalah Malarapan Antuk Bulan Basa Bali, SMA Negeri 4 Denpasar sayaga nangun Sad Kerthi Loka Bali, ngulati jiwa paripurna. Kepala SMA Negeri 4 Denpasar, I Ketut Kerta, mengatakan, tujuan dilaksanakannya Bulan Basa Bali tahun 2020 ini adalah agar generasi muda, khususnya di SMA Negeri 4 Denpasar, menaati peraturan gubernur, peraturan adat, dan paham bahasa ibu, yaitu bahasa Bali. Puncaknyane niki hari Kamis puniki, Wraspati puniki, madaging pacentokan-pacentokan, pacentokan sane pinih utama wantah nyurat lontar, nyurat aksara Bali, naler wenten ngardi puisi, tur ngwacen puisi, wenten naler pidarta basa Bali, wenten dharma wacana. Nah, naler wenten panureksin nika, ngelaksanayang pakaian adat Bali punika, busana adat Bali punika sampun katureksin saking tanggal 2. Tetujon titiang wantah punapi antuk generasi-generasi muda puniki, sisian-sisian titiang, utamanipun ring SMA 4 puniki, mangde tinut ring peraturan gubernur, mangde tinut inggihan adat, mangde uning naler mabasa, mabasa ibu, mabasa Bali sapunika. Pihaknya juga menyampaikan, sesuai dengan peraturan gubernur tentang busana adat Bali, berbahasa Bali dan aksara Bali, semua itu diharapkan mampu membentuk karakter generasi muda di SMA Negeri 4 Denpasar sesuai dengan visi sekolah, yaitu cerdas spiritual, cerdas intelektual, cerdas sosial, dan cerdas emosional. Dumugi saking drika polih ningcepang karakter-karakter anak-anak muda punika sane berkarakter, sane nincap ring religiusipun manut kadi visi sekolah titiang, nika wantah cerdas spiritual, cerdas intelektual, cerdas sosial, dan cerdas emosional. Riantukan ring menawi lingkungan sane tiosan makeh kejadian-kejadian sane nenten manut kadi karakter sang siswa. Lomba-lomba yang dilaksanakan di SMA Negeri 4 Denpasar meliputi nyurat lontar, nyurat aksara Bali, membaca puisi, pidarta bahasa Bali, dan dharma wacana. Andika, Bali TV.